Tum, sic loquitur reginam. Improvisusque cunctis, repente ait. atsum sum coram, quem quaritis, traius saeneas, e reptus ab libicis undis. O, oh, sola, miserata, infandos labores traiae, quae socias urbe domo nos reliquias danaum terraeque marisque ex iam omnibus castibus e geno somnium est non nostrae opis dido per solvere dignas Grates, nec quick quid est ubique dardard in agentis quae sparsa per magnum morbem di si qua numina respectant pios si quid justitiae est usquam et mens cons sibi recti ferant digna praemia quae tam laeta saecula tolerunt te qui tanti parentes qui nuere talem dum fluvii current in freta dum umbrae lustrabunt con vexa montibus dum polus pasquet sidra onos tuumque nomen laudesque semper manebunt quae conque terrae vocant me, sic fatus petitam micum ilion ea, dextra, serestumque laiva, post alios, fortemque geian, fortemque cloantum. Sit onie dido, obstupuit primo aspectu, de inde, tanto cassu wiri et sic locut est orre quis cassus insequitur te nate dea per tanta pericula quae vis applicat in magnibus oris tune ile aeneas quem alma venus genuit dardanio an quisai ad undam prigi simo entis Atque quidem memeni te ucrum expulsum patri is finibus venire sidonia petentem nova regna auxilio belli genitor bellus tum vastabat o pimam cyprum et victor tenebat ditione cassus troianae urbis cognitus mihi iam ex illo tempore tumque nomen pellasquique reges ipse hostis ferrebat te ucros in signi laude, vole batque se ortum, a antiqua stirpe te ucrorum, quare agite, o juvenes, Succedite cedite nostri stectis. Similis fortuna voluit me quoque, iactatam per multos labores. Consistere demum haec terra, non ignara mali disco suc currere miseris. Sic memorat. Simul ducit Aeneian in regia tecta. Simul indicit honorem templis divum, nec minus interia mittit ad litra sociis viginti Tauros. Centum. Horrentia terga magnorum sum, centum pingues agnos cum attributus laetitiaunque dei munera at interior domus instruitur splendida regalia luxu parrantque convivia medi istectis, vestes laboratae arte superboque ostro ingens argentum mensis fortiaque facta patrum caelate late nauro longissima series rerum duct per tot viros ab origine antiquae gentis Aeneas enim neque pat trius amor passus est mentem consistere praemittit rapidum acatem ad naves ferat haec cascanio ducatque ipsum ad moenia omnis cura cari parentis stat in ascanio praeterea Iubet ferre munera, e repta iliacis ruinis, pallam regentem signis aroque, et velamen circum textum crocio acanto, ornatus argivae helenai, quassilla extulerat mercenis, competret pergama in concessosque sosque hymneios mirabile donum matris leddai sceptrum praeteria quod ilione maxima natarum priami gesserat olim baccatumque monile collo et coronam duplicem gemmis. Auroque, acates celerans haec, tendebat iter ad naves. At, Cetereia versat novas artes, nova consilia pectore, ut cupido mutatus faciem et ora veniat pro dulci ascanio in candatque furentem reginam donis atque implicet ignem ossibus quipe timet ambiguam domum bilinguesque tyrios, atrox uno urit, et cura recursat sub noctem. Ergo, afatur, aligerum amorem his dictis, nate, meae vires, mea magna potentia, nate, qui solus temnis te poi iatella summi patris ad te confugio et supplex posco tua nomina ut tuus frate aeneas iac te tur circum omnia litra odiis iniqua iunonis nota tibi et saepe dolo isti nostro dolore quo nisse dido tenet moraturque hunk blandis vocibus et verior quo iunonia hospitia vertant se che sabit haud tanto cardinerum quo circa meditor capre reginam ante dolis, et cingere flamma, ne mutet se quo numine, sed teneatur mecum magno amore aeneiae, qua posis facre id, nunc cacipe nostra mente, regius puer mea maxima cura. Parat ire, ad Sidoniam urbem, ac citu cari genitoris. Ferenc dona. Restantia pellego et flammis treiae. Hunc, sopitum somno, super alta, cetera, aut, Super idalium ego recondam sacrata sedde nequa possit scire dolos mediusue occurrere falle tu ilius faciem dollo non amplius unam noctem et puer indue notos vultes pueri ut cum dido laetissima accipiette gremio inter regales mensas le le aiumque laticem cum dabit amplexus atque figet dulcia oscula inspires occultum ignem Falasque veneno. Amor paret dictis carae genetricis. Et exuit alas. Et gaudens incedit. Gressu Iuli. At Venus irrigat. Ascanio placidam qui etem per membra et dea tollit fortum gremio in altos lucos id daliae ubi mollis amarracus ad spirans complectitur illum floribus et dulci umbra